Karbi Anglong Idol Season 4 apharman first round Diphu Club along kapaman pon. Apor apor pen chetong long asonte, seng karong kisu-an lone, bonta chetong longle si rani, pedam bom lote. Ne seng ve kedono. नमस्ते, मेरा नाम रोशनी दे है और मैं होजाई से आई हूँ। पे आके सब अपना ही लग रहा है, ऐसा मतलब फील हो रहा है। आप किधर से? मैं होजाई से हूँ, होजाई गोविंदपुली से। और हाँ, उधर से हम प्रैक्टिस में 2 साल पहले गाना सीखी थी, लेकिन स्टडी और घर के थोड़ी प्रॉब्लम की वजह से मैं सीख नहीं पाई, तो इदानिंग मैं फिर से ज्वाइन की हूँ। Now can you sing? दिल दीवाना बिन सजना के माने ना, दिल दीवाना बिन सजना के माने ना, ये पगला है समझाने से समझे ना, ये पगला है समझाने से समझे ना। Thank you. Singer तो सभी अच्छा लगता है, लेकिन सिंगर फेवरेट श्रेया दी और अरिजीत सिंह। Thank you. Pini Matijong achiklo niphai 13 arni, adap porphai 9 apor malom pen pangcheng ponsi Karbi Anglong Idol Season 4 apharman first round paman ponlo. Lasonsi Karbi Anglong atok ano pen chot kalisi Karbi Anglong pen angtan pen sitame ke-ongdung lun kelun aning kehang abangphu bangphi atum nangchepatedun. Labangso Karbi Anglong Idol Season 4 first round along kangkrung kangsai abangphi lake Bari Rongpharpi ahin pensi ingkrung engsai ponlo. Neli men Thari Hetsing Sena, neli kevang ke Baithalangso Rongkor pen. Bala Bikon Tokbi alun abang neli ning hangpik ma lasi neli non lun pon-iklo. Lapen neli kacharli ta an ave. Lasi bihek pen ta lun abang neli ning hangpik ma lasi charlidun bom ma lundun bom. To, tangte pini ladak chepate pen ko-an aning akha dolo? Neli abang ke muluk ongdung ma neli mena ma de nening akha o-elang mang neli angsu sisi kethek atum ta do ma. Neli abang. Dak kachepate pen koson ma? Nangning arong koson ma ma? Neli dak a platform mate dak achutai kevang pen neli ning sampik, neli ning arongpik. Laso program along neli first lang nangchetong anta. To, parjui te parjui. Mohet kelun pon alun. Acha. Bikon Tokbi. Apor apor pen chetong long asonte, seng karongji ko-an lone, bonta chetong longle si rani, pedam bom lode. Ne seng ve kedono, kaike rani ta ne. Nangchingtung, nangchar-i, kaike rani ta ne. Kardom. Karbi Anglong Idol kachepate la pini ke chiklo aphrang pen lo, online si audition enbom. Lasi pini abang ke online pen audition dote pen non abang ke first round dak Diphu Club alongsi non padoponlo. Lasi non abang ke season 4 lo. Lasi labangso Karbi Anglong Idol kecheng ke 2014. Lasi 2014 pen non an abang ke season dopik nangpo lo, seta season 5 do so laso angbong ke penang akasiksak dokok pulo, angbong along quit a problem ta do, lahai amatsi nelitum angbong along kasiksak do amatsi a-gap dokoklo. Sitame nelitum la Karbi Anglong Idol kebi pen nelitum isi achievement mate ale chetheklonglo. Athe Karbi Anglong Idol la season 1 ahut abang ke halaso kehai ke lahenlo Vivek Jha lapen Samson Ingti, Samson Ingti ke non nanglitum labangso alun arjulong tha Karbi a-film along sitame dolo, lapen amethang a-platform chelongdunlo, show sitame longlo, labangso a-program along kehai ajok. Lapente Vivek Jha pu sitame alang Antarik pu a-band che-form lo ladak haidet pen ke, lapen alang Kolkata pu sitame belek belek India nang adet along sitame along kaprek kaprek capital along sitame alangtum show kori longlo, show kori long pen alangtum tangka pi sitame solo income ilonglo, lasi ale chetheklonglo pen halaso lake haidet de, halaso finalist atum sitame alangtum penang na platform chelonglo. Lapen ako second ahut abangke haithu ke la Akangsha, Akangsha along channel tu katum same haihedet halaso winner kali pu same alanglitum non a platform chelonglo, show along along klemlonglo. Karbi arat atum chinilo, Karbi arat chokle all Assam tame chinilo, non recently Assam a project, Assamese project lambe Jyoti Terangpi lun longlo. Lasi ako season 3 ahut abangke lake kehai abangke Rajen Singnar lo, lapen second kelongdun abangke Jyotika Kropi lo, third ke Manai Hansepi lo. Lasi alanglitum sa methang plan aprom chelonglo. Lasi labangso program nelitum klemdak ne, lasonsi chemathalo, lasi nelitum non kevangji la apor same nelitum klembomji, lasi nelitum a platform pibomji, la non Karbi Anglong arat atum kelun kethek mate kelun aning hang atum aphan nelitum sonsi piponbomji, nelitum certificate pipon, memento pipon, lapen tangka same nelitum ong-oi pu same kedamtang aningkan tame kehai aphan 5000 piponlo, ke second atum aphan ke 30,000, lapen last aphan ke nelitum ingdeng kethom kelong aphan ke kolo 20,000 si pilo. Lasi non same nelitum non kehai atum aphan ke 5000 piji, second atum aphan ke 30,000 pipo, lapen third aphan ke 20,000 pipo, certificate memento piponpo. Lasi pine ke matong hai pone, puthek kelang same non contestant kevang ke 189 an nelitum receive longlo. Lasi non mesen san saide non ta competition solibomlo. Lasi non kevangjilang apor same ningthe mesen a singer klangji, lapen nongnang chethangji, lapen Karbi Anglong arat aphan ali di pusi nelitum ningthe, la-an masi neli alam chalo. Kardom. Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live.